peurintah Allah, berarti harôh tapeugét dikeue rumoh Allah. Ma meunyoe na tikoh-tikoh teng jak tham lam meuseujid, berarti jih peurupa droe. Meunyoe na maksud panitia meuseujid raya uroe nyoe peue ikheun marbot, barbot nyan, nyang peunyelenggara meuseujid, nyang peusaneut meuseujid, nyoe ikeue gampông lôn nyang geukheun bileue, teungku bileue tu. Meunyoe teungku nyan hana setuju, berarti nyang pura-pura jeuet keu bileue inan. Meunyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh, watée tapeunyata meuseujid keu meuseujid tadong sigoe tadong cot. Nah, bék lé lagée Teungku Hasan peugét jameun di cot Gunong Alimon, sabab idéh lam lauteun. Uroe nyoe ureuëng ka modern. Ikeue jih na ikeue meuseujid, sabab tapeudong di Allah, berarti harôh di ikeue meuseujid, di ikeue rumoh Allah. Ma meunyoe na ureuëng hana setuju, berarti nyan hana jeulaih agama nyan. Ataupun menyamar awaknyan, kampung. Meunan ilée Teungku Basyir. Jeuet watée soe nyang yue lôn, nyan kuyue teubalek. Ka siap? Oh, nyan kuyue lôn. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Saya setuju meunan. Cocok, cocok. Tolong sambung rakan-rakan yang lain. Silakan. Okey. Jeuet, yang lain sana. Pertanyaan. Teungku Bening kiban? Teungku Pandi kiban? Na pertanyaan? Tanyoe tetap teungoh tapasang barisan mantong. Ya, mana? Ya. Ka beutôi lagée Teungku Falun peugah. Tanyoe ka moh ho cerita jih teungoh tapasang pasukan, ya, mana? Teungku Camat Laôt, kiban, na pertanyaan lom? Hana puléh lôn tanyong bak lôn, ka abéh bahan nyoe. Ka abéh bahan? Ka abéh bahan siat. Oh, jih bék abéh. Kan na abéh bahan nyang le that cara teumanyong untuk jak Aceh Merdeka, keun di jalan. Nyang hana teupeu katanya lagi. Na cap sikureueng nyang ratu dan cap berakhir kerajaan lam perang Belanda. Peue peugah, Teungku Nyak Kuta Hasan. Bak typing kiban kira-kira cap sikureueng, berakhir cap. Kan meunyoe geuék watée lôn treun lôn. Oh, artinya geutem ék watée nyan lôn treun lôn. Nyang ék, lôn kutreun cit. Soe nyang ék, treun, treun. Demonstrasi cabut maklumat perang Belanda di Masjid Raya. Okey, up Teungku. Okey, Teungku peue nan jih? Teungku peue nan? Oh, Teungku peue nan? Up Teungku. Saya, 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 saya. Undang yue tu, lôn treun lôn inoe. Ngon padu. Haba ngon Teungku Agam, hana peue di meulông bijéh lôn treun. Lôn siat sagai, lôn bi nyan sagai bacut. Karena meunoe sistem ureueng tanyoe meunoe. Luwa nanggroe, woe keunoe. Lôn nyan hana cocok meunan. Ha, maka jih lôn siat. Lôn bi nyan bacut, nambah, nan sagai. Ya. Nyan Teungku Bacir ka sinkron sidroe. Aci neupeurbaiki lé penyampaian. Meunan meunan pula. Teungku host. Kai neuak watée mangat sama-sama tapeurunoe inoe. Kai neuak watée mangat sama-sama. Hana lé rat, silakan baca password. Assalamualaikum, banmandum. Waalaikumsalam. Dan yang di baru. Silakan baca password. Lôn cuma keumeung teumanyong bacut bak Teungku Agam gurèe geutanyoe nyang na di luwa. Boleh, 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 baca password lé. Teungku Agam, Teungku Agam, ngeulom baca password langsung lentak. Kita gawat ya. Hana kum tan dalam langsung ikan kum. Baca password lé, ya ke kum rat no. Jadi baru brat je lagi ya, Basmi. Oke, na bangku 02 boh. Son. Nyoe peue lakée Son, oh. Lé ap hang geujak lé baca password. Geutak lucu. Teungku Bening, na pertanyaan laén lom? Ho ka Teungku J bunoe? Hana, lôn saran sagai keu Teungku Hos. Na meujeuet meunyoe memang awak ék-ék watèe, meunyoe memang hana jeuet, bèk that neupaksa pih, neukondisikan yue siat. Na meunan dari lôn sagai. Bèk neutiek yue-yue nah. Ka hana peue, cit ka meubalek-balek lé ka, kiban na peugah. Ya, wah. Hana peue ni. Teungku peue bunoe na, nyang marit nyang tepi bunoe, ho ka dan Teungku. Teungku Said noh. Oke lah, meunyoe hana, lôn peugah haba bacut ngon Teungku Agam. Teungku Agam, neuterangkan ataupun neubri peunerangan bacut teuntang politik komuniti, karena nyan jalur diplomatik, supaya bansa Aceh muphom. Karena politik komuniti nyoe secara umum, dan ureueng-ureueng di bawah opposition leader pun jeuet geuikuti. Meunan Teungku Agam bacut. Terima kasih. Kiban Teungku Agam? Yang Mulia Teungku Abdul, kiban jeuet neulang, ayo likeu lôn ta. Kiban, kiban? Penerangan bacut teuntang politik komuniti. Jadi, meunyoe politik komuniti nyoe, ureueng secara filosofi jeuet geuikuti. Jadi meunyoe geuikuti nasionalisme, pakèk lawyer, pakèk nyoe, pakèk jéh kan. Meunyoe geutanyoe kan bebas kheun. Jalur masyarakat kan, di luar pendidikan, di luar non, ibarat kheun komuniti, jadi bersifat umum gitu nah. Oke, terima kasih. Kan komuniti nyan kan berasal dari bahasa Inggris ya. Kan? Jadi maksud droeneuh nyan, tapeutrang bak kiban peue, kiban nyang poin droeneuh. Ilôn kureueng jeulaih. Ci neupeujeulaih. Jalur politik komuniti nyang jeuet geuikuti lé aneuk bansa. Oke. Hai nyoe sharing. Kadang meunyoe pih hana saban lagèe droeneuh maksud atau pakiban, jeuet cit neu-sharing lé droeneuh kan. Nyoe kan nama jih sharing, kon beumakna lôn sidroe guru keudeh atau gurèe geukheun-kheun lé ureueng nyoe. Nyoe seubeutôi jih karena kayém tamarit kan, ilôn teutap lôn hargai dan hana nilai underestimate ikheun. Lôn hana lôn anggap ureueng laén nyan di miyueb lôn, hana. Karena lôn sabe lôn deungoe peusan droe geuh Paduka Yang Mulia, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Teungku Hasan Muhammad di Tiro Al-Syahid, geupeugah lé geuh nyan. Tanyoe meunyoe mantong nanggroe teugohlom merdeka, tanyoe hanjeuet na perbedaan, seakan-akan geutanyoe leubeh hayeue daripada ureueng laén. Geutanyoe hanjeuet underestimate keu lam bahasa Inggris. Jadi hanjeuet tanyoe tapeureundah ureueng. Jadi kesetaraan nyoe peunteng, karena deungon tanyoe saban tajak, saban taduek, saban bahu, saban neupeue. Jadi peue teuma jeuet geukheun saban, karena tujuan geutanyoe nyoe kan peudong jamaah. Jadi dalam konteks berjamaah di dalam perjuangan Aceh Merdeka, dalam jamaah Aceh Merdeka nyan hana geubi geutanyoe berbeda pandangan dan taanggap gobnyan leumoh atau di miyueb geutanyoe, nyan hanjeuet, nyan pantang that. Maka dalam prinsip perjuangan Aceh, Teungku Abdul Bahri, geutanyoe nyoe hana berpolitik di dalam perjuangan. Karena watèe ka teudong nanggroe singoh, kana pemerintahan nyang sah, wilayah kana, rakyat kana, nanggroe kana, hukum kana. Watèe singoh, watèe tapeujak, tapasoe, Taisi kedaulatan nanggroe geutanyoe, taisi kemerdekaan geutanyoe, tapasoe nilai-nilai kemerdekaan nanggroe geutanyoe, nyan baru tameupolitik geutanyoe. Arti politik peue? Untuk mencapai tujuan dan cita-cita perjuangan Aceh. Karena cita-cita politik negara Aceh cuma saboh, ingin mewujudkan cita-cita Islam, ingin mewujudkan negara Aceh nyan Islam yang kafah. Pakon uroe nyoe hanjeuet geupeujak lé teungku-teungku uroe nyoe nyang ka geusyiar Islam tu? Dakwah rata, oh, ci peumati nyan lé. Dakwah rata teumpat, rata meunasah, rata nyoe, rata jih teuntang Islam. Tetapi pakon hanjeuet geupeujak? Karena konsekuensi Islam geutanyoe uroe nyoe na kheueh Islam individual, Islam kelompok dan Islam di meunasah, Islam di dayah, Islam di masjid, Islam di dalam rumoh. Tetapi di luwa nyan mamandum na keukuatan Pancasila nyang geukheun sistem Indonesia, nyang berfilsafah atau berfalsafah Pancasila awaknyan. Jadi pakriban cara geujak peujak huköm Islam karena diganggu oleh sistem Indonesia. Han akan sah atau akan kafah Islam di Aceh apabila na sistem Indonesia yang bertabrakan ngon awaknyan. Dan awaknyan berupaya disemir mantong, dipeugét semacam kamuflase mantong dengan berdasarkan hukum positif nyang dipeujak lé Presiden Wahid. Bak luar biasa ibi syariat Islam ateueh nan provinsi. Keupeue jih jak peumasen ié laôt nyang ka masen? Meunyoe jih jak peu-Islam nanggroe laén, jeuet keudeh u Bali keudeh awak Hindu, keudeh u Papua keudeh, atau Batak keudeh, atau Manado keudeh. Sedangkan Jawa mantong gohlom Islam ka geupeucada lé nèk geutanyoe, ibeudôh jih jak peu-Islam geutanyoe dalam bentuk hukum positif. Peue hana iteupeue bahwa di Aceh nyan ka, meunyoe basa keuratan nyan ka meukarat deungon Islam. Meunyoe basa ié laôt ka masen. Keupeue jak peumasen lom lé jih? Ha, lagèe ureueng peubloe sira u paru. Peue tapeubloe sira u paru si inai peugah sira. Jadi konteks Aceh nyoe, geutanyoe dalam perjuangan nyoe kon berpolitik. Maka lôn peugah, ketika awak partai lokal dari beukah peujuang ipeugah berpolitik, nyoe prang politik, nyan hana nyan, nyan kamuflase jak peubangai-bangai bansa Aceh. Geutanyoe hana ikatan sapeue deungon bansa peunjajah atau sistem Indonesia di dalam konteks berpolitik ngon awaknyan, karena posisi awaknyan pendatang haram dan penjajah. Geutanyoe posisi geutanyoe ureueng po nanggroe, peuteubiet awaknyan. Ketika nanggroe geutanyoe ka diakui lagèe Indonesia akui Timor Leste, uroe nyoe kan terjadi hubungan bilateral antara dua nanggroe, antara Timor Leste dengan Indonesia. Terbukti watèe pelantikan, uroe pelantikan Prabowo baroesa dijak Presiden atau Perdana Menteri Xanana Gusmão kan u istana, ipeugah haba ateueh nan presiden, dua hubungan bilateral nyang cukup gèt uroe nyoe kan. Tetapi peue urusan uroe nyoe partai lokal, partai nasional ipeugah politik geutanyoe, nyoe prang politik. Nyan kan jak peubangai bansa Aceh. Man di nyang bangai-bangai jih teurimong, man nyoe geutanyoe pane na teumé teurimong nyan. Nyan kan wat meulisan lam brôk ruhueng. Kiban wat meulisan lam brôk ruhueng. Ili hanjeuet, pajoh hanjeuet, na na roh kan hai lam brôk ruhueng ila meulisan. Lam brôk lom ka lam tutong ka roh kiban lé. Nyoe kheun lé nyan politik ruboh neubatèe. Pajan masa man, ka 79 thon. Ha, tokoh-tokoh politik ureueng-ureueng Aceh yang tunduk dan patuh di bawah lutut dan gaki awaknyan. Jadi Teungku Bahri, geutanyoe hana politik inoe. Ketika tanyoe tapeutrang nilai-nilai perjuangan, ketika tanyoe tapeutrang prinsip-prinsip perjuangan, ileumèe-ileumèe tentang kepentingan nasional Aceh nyang geukheun menyangkut dengan kaderisasi. Di dalam kaderisasi nyan na ileumèe. Ileumèe arti jih pendidikan. Pendidikan peue? Pendidikan identiti. Mengenal diri sendiri, lhôh droe keudroe, nyoe kheun tanyoe bahasa Aceh. Peuturi droe keudroe. Dari bangsa nyang pakiban geutanyoe, dasar tamadun dengan hukum peue geutanyoe, hukum Islam. Meurunoe inan tentang kepentingan nasional Aceh nyang geukheun identiti. Ketika ureueng geutanyoe ka meuteumé ileumèe nyan, baru lahirlah marwah bangsa nyan. Nyang geukheun education of dignity, pendidikan marwah bangsa Aceh. Maka hana makna geutanyoe udép di muka bumoe nyoe ketika geutanyoe hana marwah. Maka pakon lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah sebagai rasul geutanyoe, nabi nyang ke-25. Dengan Quran, pedoman udép umat Islam di muka bumoe nyoe. Pakon geuhancurkan kebiadaban jahiliyah. Karena bak jahiliyah nyan hana marwah ureueng. Ureueng inong ikoh takue, peue nyang galak ureueng-ureueng nyang berkuasa. Ipeugah huköm rimba, Dikoh aneuk miet, dipoh aneuk miet, dipoh nyoe, dipoh jih. Nyang keujadian sigohlom lahé Nabi kan. Ci baca. Ma peue teuma beda uroe nyoe di Aceh nyan, tho nyang lawan Indonesia ipoh. Tho nyang hana seunang jih peuduek ju ngon teubueng budé jih. Ci buka mata pikeran that. Pakriban keukejaman awaknyan terhadap penindasan di rumoh geudong. Ha, di bumi Prora, bumi Pupuk, di rumoh Kupuk, di Krueng Arakendoe, di Simpang Kara, di teumpat Teungku Bantakiah, siuroe ureueng ipeubeuriti timbak. Peue ka tuwoe nyan? Meudarah ru gohlom, meudarah ru bak tanoh gohlom tho. Ka bagaih that tuwoe. Jadi geutanyoe dalam peujuangan nyoe kheun tapeutupat politik ngon peunjajah. Hareuem nyoe kheun lôn. Hana hak geutanyoe meutapeugah haba hanjeuet nyoe kheun lôn. Meutakalon hanjeuet. Lagèe geutanyoe kalon bui tamong lam rumoh. Jeuet neuk komunikasi ngon bui. Ibui urusan droe peurusak rumoh geutanyoe, beudôh geutanyoe ka tanyong bak bui, "Hai bui, pajan trok keuh?" Pane teumé soe jih basa jih basa tanyoe beda. Iji binatang tanyoe ureueng. Meunyoe lé prinsip nyoe neumumat, bèrèh Aceh nyan. Meunyoe hana mumat ngon prinsip, bèk jak peujuang. Maka di dalam peujuangan nyan na lhèe boh. Na lhèe boh meuneumat geutanyoe nyang paleng rayeuk. Phôn, prinsip peujuangan. Peue makna prinsip? Nyan geukheun istiqamah. Kab igoe peujok droe bak Allah Taala, peujak peurintah Allah nyang geukheun fisabilillah. Watèe tapeujak geukheun jihad, watèe maté geukheun syahid. Demi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Berprinsip geutanyoe. Hanjeuet digoda lé syaitan dan hanjeuet digoda lé syaitan dua boh gaki. Bèk bai ijok moto brok saboh, ijok Avanza saboh, ijok Innova, ijok Alphard ka. Ya, Pak. Ya, bèrèh, Pak. Pokoknya di kampung ini tetap, Pak. NKRI harga mati, Pak. Mana lagi? Mana lagi? Kan lagèe nyan. Nyang geukheun syaitan berupa ureueng, ureueng berupa syaitan. Kembali balik, hana meukheun piléh. Ketika na prinsip perjuangan geutanyoe hana goyang dengan godaan syaitan nyang terkutuk nyan, maka watèe tabeuet nyan geuyue kheun lé Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue makna nyan? Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Deungon nan Droeneuh ya Allah nyang Maha Pengasih dan Penyayang. Hana nyang geumaséh di donya nyoe. Hana nyang teusayang di donya keucuali dari Allah. Peukara droeneuh meucinta ngon peurumoh neuh. Hai watèe maté cit jih, watèe maté geutanyoe. Satu hidup, satu mati peugah. Saya setia, Bang. Ya, setia peue? Hai. Sehati peugah. Satu udép, satu mati. Meunyoe watèe maté geutanyoe, teuh lôb lé uruek geutanyoe. Hana. Kamuflase nyang mandum. Mampu tanda setia ya lôb lam uruek, peunyampaikan kan? Jadi uroe nyoe peue teuma? Meunyoe tadeungoe peurintah Allah, tanyoe seulamat. Meunyoe hana tadeungoe peurintah Allah, tanyoe hana seulamat. Terbukti di donya nyoe uroe nyoe. Beuhebat that jih nanggroe demokrasi lagèe Amerika, super power jih. Tetapi kriminal di nanggroe Amerika nyan per detik, per uroe nyan merajalela. Nampak? Bèk dari demokrasi, ilikot jih kapitalisme. Ilikot jih biadab. Tapi meunyoe Islam, geutanyoe hanjeuet tapeugah sapeue meunyoe kon peurintah dari aturan Islam nyan. Maka meunyoe peureulèe ureueng droeneuh beubaih udép, jak nanggroe ateis nyang hana agama. Nyan ék ateueh leumo ju, meukawen ngon leumo ngon kaméng jih nyan. Hana soe tham sama hana aturan. Ketika droeneuh ka neumucab dua kalimat syahadat, droeneuh harus tunduk dan patuh di bawah hukum Allah. Maka terikatlah manusia nyan dengan hukum Allah. Nyan baru geukheun mukmin sejati. Nyan baru geukheun ureueng-ureueng nyang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai ureueng-ureueng nyang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang sebelum kamu. Dan kan jelas geupeugah lé Allah, hana geuyue puasa ureueng pungo, walaupun Islam jih. Hana geuyue puasa ureueng mabök, walaupun Islam, tapi nyang geuyue puasa ureueng beriman. Cara-cara beriman jelas. Dalam program pekerjaan, peukheun jamaah Islam nyoe, jamaah perjuangan nyoe, geutanyoe hana politik deh. Peulom lagèe lôn ngon droeneuh Teungku Abdul Bahri. Peue politik lôn ngon droeneuh? Niet droeneuh ngon lôn saban. Tujuan droeneuh ngon tujuan lôn saban. Nyang geukheun politik ingin mencapai cita-cita negara geutanyoe kembali kepada hukum Allah. Nyan politik negara Islam Aceh. Ingin mewujudkan negara Islam yang baidatul taibatul wa rabbul ghafur. Nyan geukheun politik negara. Kan politik pribadi, ilôn singoh meunyoe ka teudong Aceh hana lôn politik lom pih. Walaupun diberi kesempatan untuk berpolitik lé negara. Sabab cita-cita tanyoe ka trok. Hah? Peue cita-cita? Dengan izin Allah, dengan hidayah Allah, dengan rahasia Allah, geupeuseulamat geutanyoe donya akhirat dengan nanggroe nyang geutanyoe untuk tainvestasi di dunia untuk menuju syurga kelak. Ketika uroe nyoe dengan nanggroe bak jaroe gob, deungon sistem gob, pakriban tapeugah Islam nyang kafah. Tajak u haji mantong ka jeuet keu lamiet geutanyoe, taseumah jih 10 thon payah tapreh. Icok péng geutanyoe ka ibloe tempe lé, ibloe terasi lé, dibloe terasi dua boh kontainer, ikirém imeudagang lé ngon péng tanyoe ka muploh thon baru imé geutanyoe jak u haji. Karena hana nanggroe teuh. Karena ipeungeut lé penjajah. Hai jok péng keunoe, jok péng keunoe. Kaya jok ONH apa ikheun, ongkos naik haji. Li peusapat 10 thon baru imé. Pakon? Karena jih penjajah. Ijajah lah ureueng. Pakriban cara kafah tameujak u haji. 10 thon tateumeunak sabe tapreh pajoh imé, pajoh imé. Ulèe tajak u haji, tapeugléh teunak keudéh u haji. Kalau ka tateunak jih ka ipeungeut geutanyoe. Nyang keu nyan icipta manusia geutanyoe beujeuet tateumeunak, beujeuet keu munafék, akhé jih lahé lah gaji, apa kheun, haji-haji munafék di miyueb penjajah nyan. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé, Pancasila penjajah laknatillah, nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh, nyang siksa ureueng Aceh, nyang koh boh ureueng Aceh, nyang culik bansa Aceh, nyang rampok asoe tanoh ladang bumoe Aceh. Terima kasih host nyang seujeuet video teuh keu lôn bacut. Dan lôn lakèe watèe nyoe keuh bèk, misalkan bèk ilèe meukoh, karena na peue lôn nak tanyong siat bak gurèe. Peureulèe lôn seueu bacut untuk geupeutrang supaya kan, bansa Aceh na keuh saboh masalah nyang teungoh jiframing, meusti dari jameun kon ka jiframing, nyang bahwa jipeusalah, jikheun jipeusalah. Salah droe geuh peumimpin tanyoe ka geutem gabong ngon Soekarno. Nyan meunan kan. Sedangkan tateupeue di tanyoe, antara janji Soekarno ngon Daud Beureueh, hana saboh dokumen nyang teutuléh nyang na kheun ngon babah sagai. Nyang keu dinan geuh peue jeuet kheun takheun saboh legal, na legal nyan di tingkat internasional, nyang bahwa janji nyan jeuet jimaksu lé bansa boh bansa Aceh nyang hana dokumen. Meukeusud na kheueh saboh dokumen, toh dokumen nyan. Nyan ban. Nyang keudua, meuseu jipeugah Aceh nyoe keu propinsi, jipeutamong dalam Sumatera Utara, sehingga Aceh nyoe ka jeuet meugabong dalam RIS. Peue kheueh nyan jeuet saboh legal secara internasional. Nyang keulhèe, peue kheueh Aceh nyoe jipeutamong dalam Indonesia nyoe dari perundingan KMB awaknyan nyang hana hadir inan delegasi dari Aceh meusidroe pih, nyang na disinan kheueh delegasi dari Jawa-Jawa jih mandum dan teumasok sidroe dari Kalimantan, Sultan Hamid II, nyan na rôh di bawah keunil. Nyan kheueh horot, nyan ban horot jeuet tamat legal, meusti jipeugah legal lé ureueng nyang peugah-peugah jinoe nyan. Peue kheueh jeuet takheun legal, peue kheueh jeuet takheun hana legal, nyan atra nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin host, jeuet langsung ah. Langsung, Bang, langsung, Bang. Keu Teungku Peujuang, hai struggle nyan kan peujuang. Bahasa Inggris geutuléh, hayu si struggle. We are struggle. Geutanyoe na kheueh peujuang. Struggle of Aceh. Berarti geutanyoe peujuang-peujuang Aceh. Oke. Nyang geutanyong lé Teungku Struggle, lé Teungku Peujuang nyoe, nyang lôn peumulia, seubeutôi jih ka geujaweueb lé Wali, ka cukup jeulaih bak 4 Desember 1976, Teungku. Nyan kan ka lam utak droeneuh jih tamong. Deungon geupeunyata reproklamasi, kamoe peunyata keulai. Kamoe na kheueh saboh nanggroe nyang merdeka. Ha, neubaca di nan. Keudua, sumpah. Keulhèe, legalitas status Aceh di mata internasional, huköm jih. Nyang keupeuet, ha, lahirlah deklarasi Stavanger bak tanggal rapat lhèe uroe, na lôn inan, lôn tim delapan perumus lôn, tim perumus. Lôn mantong tak udép. Na droe geuh Wali, na Peuntroe Malik teuka lôn meunyeurah, na Doktor Zaini, kabinet nyan lah mandum. Jadi, deungon 4 Desember nyan, deungon berdasarkan hukum negara Islam Aceh, meutamah lom deungon, sabab Wali hana geurubah hukum, kan. Nyang geubeujuang lé Wali na kheueh pemerintah Aceh yang harus disahkan oleh internasional. Wilayah ka na, hukum ka na, hukum Islam, meutamah ngon kanun Meukuta Alam Al-Habsyi, oleh nyan Pernyataan keulayi wali deungon geupeukong ngon Sumpah Aceh Merdeka watée tanyoe taberjuang, óh lheueh nyan pernyataan reproklamasi, geupeunyata keulayi Aceh nyan, neubaca beugét. Sabab panyang di hana lagée proklamasi Soekarno saboh paragraf saja. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan dan kekuasaan diselenggarakan dengan cara seksama dalam tempoh yang sesingkat-singkatnya. 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Ngon satu paragraf kaya cok nanggroe jih mau that raya bekas jajahan Belanda. Hai pemindahan kekuasaan. That gawat dia. Tapi meunyoe reproklamasi nyang geutuléh lé wali, jeulaih inan, geuterangkan inan. Kiban geukheun Aceh. Jadi nyang droeneuh tanyong, lôn kira ka lheueh geujaweueb lé wali, sabab deungon pernyataan 4 Desember uroe nyoe ka 48 thon, 14 uroe. Mantong Desember nyoe kan. Deungon mantong seumangat uroe keumeurdekaan cit nyoe. Mantong Desember. Jadi Teungku Struggle, nyan ngon nyan mantong neujaweueb nyoe na awak teumanyong nyan. Berarti wali hana geupeugah Abu Dobri salah, hana geupeugah pernyataan Lamti salah, deungon pernyataan nyang wali ka lheueh mandum ka beres. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Jroh, terima kasih, Gurée. Nyang keuh kan, peureulée tayue peutrang bak droeneuh, supaya masyarakat nyoe bék jimat su daweuek beureué, bék jiframing lé bansa laén, berarti bansa Aceh jimat su nyan. Nyang bahwa kan salah droe watée tanyoe ureuëng Aceh ka lheueh peumimpin, salah peumimpin tanyoe ka geutem gabong, meunan takheun lah. Nyoe kan tanyoe kheun, nyoe tapeusambong lidah awak nyang kheun nyan tu kan. Meunan. Jadi ureuëng Aceh nyoe nyang hana muphom jimat haba nyan, ya meunan. Jadi meunyoe ka neupeugah lagée nyan untuk jawaban, berarti tapeugah aju bak ureuëng nyan, berarti ka lheueh geupeunyata lé Wali Hasan Toroh bak thon 76 tiga teuk. Ya, meunan takheun. Gét, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lôn tamah bacut, lôn tamah bacut. Izin Teungku Host, lôn tamah keu Teungku Struggle supaya leubeh kong lom. Lanjut, Bang. Lanjut. Oh, izin ya, izin. Hanya tanyoe tadiskusi. Jadi, wali ka hantom geupeugah ureuëng laén salah. Tapi dengan pernyataan 4 Desember nyan kan menandakan bahwa jeulaih mandum ka disinan kan, bahwa di ITI hana urusan, peukara Abu Dobri jeuet keu gubernur militer, hana urusan, hana geupeutrang ngon wali. Sabab dengan 27 boh buku wali, dengan pernyataan 4 Desember nyan, beserta dengan legalitas status Aceh di mata internasional jelas, peulom bak 2022 ka lahé de neuduek Aceh keulayi peue nyang geukheun warga negara Aceh, óh lheueh nyan, na deklarasi Sapangar lah geukheun uroe nyan. Lheueh saja reubah syahid Teungku Abdullah Syafi'i bak tanggal 22 Januari 2002 kan. Jadi, 6 buleuen kemudian taduek tanyoe seluruh donya, bangsa-bangsa Aceh nyang na di Stavanger, di Norwegia. Jadi, dengan pernyataan wali nyan terbantahkan peue nyang geupeugét lé Abu Daud Beureueh, peue nyang geupeulaku lé Abu Beureueh, peue nyang geusandang pangkat dari Jawa nyan ijok keu Abu Daud Beureueh. Dan termasuk perjanjian-perjanjian Lamteh macam-macam. Jadi, meunyoe nyan muphom ureuëng geupike deungon jeulaih, oh, berarti nyoe. Ma meunyoe na ureuëng ipeugah hana sah pernyataan wali 4 Desember, berarti jih kon ureuëng Aceh jih. Sabab wali hana geurobah susunan negara Aceh nyang geukheun nanggroe nyang kana ikheun, establish bahasa Inggris, established state, nanggroe nyang kana geupeuteumpat. Ikheun successor state, nanggroe seunambong deungon huköm nyang kana. Cuma peue nyang geupeujuang lé wali untuk mendapatkan phon, ingin mendapatkan pengakuan internasional terhadap pemerintahan kabinet wali nyang lagée awai sebagai wali negara kedelapan. Karena sistem dari raja merubah menjadi kewalian, ikheun wali negara. Oke? I wali hana geujak rubah huköm dasar, hana geujak rubah Aceh. Kon lagée na ceurapée-ceurapée bulut uroe nyoe kayak peugah RAD keu. Ka? Nyan peue urusan nyan. Nyan bagian daripada propaganda. Nyan saban lagée dilawan wali. Cuman, i peubloe-peubloe nan wali. Nyoe keu nyoe geukheun bahasa-bahasa kontra intelijen. Ha, jadi, seubeutôi jih hana peureulée lôn peutrang nyan. Nyan ubit that nyan peukara. Sabab dasar jih hana jeulaih, mantong lam lumpoe lom. Watée tatanyong, toh pimpinan awak ka. Toh nyoe, toh jih, peue konsep jih, peue peugah, mantong lam lumpoe. Maka peue lumpoe ka, peue keudroe, keudroe ka meulumpoe. Meunan jih tajaweueb singoh. Hai, meunyoe ka meulumpoe, ka peugah bak lôn, ka peue keudroe, keu ilôn ka peue lumpoe droe aku. Ha, jadi meunan Teungku Struggle, meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Jroh, tak gantoe ju bak ureueng laén, maté nyoe kan ka lheueh geujelaskan lé Teungku Agam. Nyang laén nyang gohlom lheueh baca password, silakan lé, nyang ban-ban ék nyoe. Bang Uus, silakan baca password. Lôn simak-simak dari Teungku Host untuk na karangan-karangan bacut tu baru lôn baca password, Teungku Host. Baca password ilèe, Teungku. Neubaca password ilèe, Teungku. Jadi baru tinggal simak-simak deh, oh. Okey, baca dah. Okey, nyoe lé, pilih. Tabaca FDR, silakan baca password. FDL, silakan baca password. Hana baca password, tak baru deh. Monty, silakan baca password, Monty. Bismillahirrahmanirrahim. Sistem Indonesia penjajah untuk bangsa Aceh. Awaknyan ka geulaknat di Allah Taala. Nyang ineuk rubah geutanyoe bansigom Aceh. Geutanyoe wajéb meurdehka bansa Aceh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, na pertanyaan? Jroh gurèe Burak. Lôn hana pertanyaan lom, teungoh lôn simak, teungoh lôn minta ileumèe bak Teungku Agam, minta Allah. Okey, stop. Lanjut, stop. Na pertanyaan lain ataupun kiban? Profesor Bari, kiban? Na su lain? Okey, jadi kan permasalahan jih meunoe Teungku Agam, kan. Bahan uji coba nyang dipeugét di Aceh di bawah naungan hukum nasional nyang dipeugét oleh Indonesia. Bunoe na lôn peugah pakon neuciptakan politik komuniti geutanyoe di bawah naungan PBB. Nyan maksud jih kan. Tetapi na cit itamong penyampaian meunoe nyang geusebutkan. Karena inoe meunyoe politik, lawan jih teutap politik. Meunyoe prang, prang ngon udép, lawan jih teutap prang ngon udép. Geukheun kekuasaan paksaan. Geutanyoe inoe ka itamong keu lé kekuasaan paksaan, Teungku. Tetapi geutanyoe ka tamong label ahli kekuasaan. Jadi, sebagai manajemen ileumèe, geutanyoe minim, harus tameurunoe. Meunan bak lôn Teungku Agam, jeuet neubri penerangan kepada aneuk bansa supaya meuho na landing jih. Meunan Teungku Agam, terima kasih. Silakan, Faisal, baca password. Faisal? Oh, ban baca password jadi maksud. Na kiban Teungku Agam, ka na nyan dimonitor? Atas dari adoe tanyoe Abdul Bari. Oh, Teungku Bari, poin jih nyan neupeugah, poin jih peue kira-kira nyang mengganjal lam uroe nyoe. Ci neupeutrang teuka, tulông.